Цыппорӕм скъолайы байгом кодтой спортивон зал. Бӕстыхайы спортсментӕн уыдзӕн алыхуызон ерыстӕм сӕхи хуыздӕр цӕттӕ кӕныны фадат. Ног азы спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы Кубок рамбулыныл ерыстӕм. Уыимӕ спортивон залы дуӕрттӕ гом сты ӕппӕт кары адӕмӕн дӕр. Кӕй хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд ӕмӕ ма дзы цавӕр ног фадӕттӕ ис, Пелиты Сабинӕ йӕ хуыздӕр зоны. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фесты. Дзӕуджыхъӕуы цыппорӕм скъолайы байгом кодтой спортивон зал. Фехтованийыл дзы ахуыр кӕндзысты, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕмы. Йӕ байгом кӕныны мадзалы архайдта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Поздравляю! Арфӕ кӕнын ацы ног бӕстыхай кӕмӕн байгом, уыдонӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ам алы адӕймагӕн дӕр фадат уыдзӕн спортӕй архайынӕн ӕмӕ дзы сӕххӕст уыдзысты бирӕты бӕллицтӕ. Скъолайӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд 1985 азы. Уӕд дзы байгом фехтованийы кълас дӕр. Фыццаг тренертӕ уыдысты Галуаты Валерий, Уырысбиты Тӕтӕлхан ӕмӕ Зоя Капустина. Ног азы спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы Кубок рамбулыныл ерыстӕм, стӕй Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Спортсменты ма фӕнды Канадӕмӕ ацӕуын дӕр. Ерыстӕ сараздзысты нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады хъӕппӕрисӕй. Абон нӕ Ирыстоны та ног ахӕм спортивон зал байгом ис. Тынг хъуыдис Ирыстоны, уымӕн ӕм тынг бирӕ ис ӕрыгон сывӕллӕттӕ. Дард уыцы бон нӕу, нӕ Ирыстонмӕ кӕй райхъуысдзӕнис хорз хабӕрттӕй, мӕнӕ нӕ чемпионтӕй фехтование. Спортивон залы сӕйраг тренер йӕ зӕрдӕ дары ног ӕнтыстдзинӕдтыл. Ам рахъомыл бирӕ уӕлахиздзаутӕ. Фӕрдзинты Алан, Тъекаты Линда, Къӕбысты ӕфсымӕртӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ацы ног бӕстыхайы спортсментӕн уыдзӕн алыхуызон ерыстӕм сӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕныны фадат. Спортивон залы дуӕрттӕ гом сты ӕппӕт кары адӕмӕн дӕр. Зал байгом федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг та сӕм фӕкасти спортивон кусӕнгӕрзтӕй. Пелиты Сабинӕ, Карджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.